Paham chwarael Prince of Wales a phaham chwarael Gorseddau, paham dyn nhw'n rhan o gais UNESCO. Methiant llwyr fel busnes. Wel, mewn gwirionedd, hwnna di reswm i ni cynnwys nhw yn y cais. Maen nhw'n cynnig tystiolaeth glir o sut oedd chwareli yn cael ei redag yng nghanol y bedwaredd ganrif 15. Nid jyst y chwareli hun, ond y system cludiant, y gorseddau reolway oedd yn cysylltu chwarel gorseddau efo'r melin slabs mawr, tu mawr Ynys y Pandy, a fforthradd Porthmadog, a'r cangen the Gorseddau Junction and Porthmadog Railways, enw pretentious ofnadwy, a nath cysylltu Braich y Big, cyffordd yn Braich y Big, a chwarel Prince of Wales. Agorwyd chwarel Gorseddau tua 1855, oedd yn para am 10 mlynedd, nid mwy, chwarel Bwlch y Ddwy Elor, Prince of Wales, o'r 70au tan y 80au. Mae'n amlwg trwy gweld y tymenydd yn Prince of Wales nad oedd ei oes yn hir o gwbl. Ond oherwydd y ffaith nad oedd technoleg newydd yn dod i mewn, maen nhw di aros fel textbook mwy na rai o systema o weithio chwarel. Daeth manager i Prince of Wales o chwarel y Penrhyn, gafodd y chuck-out gyn chwarel Penrhyn, ddweud y gwir, a cyfo nath codi y melin slabs bychan sydd yn y chwarel, sy'n dwy'n patrwm un o melina chwarel y Penrhyn. So mae'n ddangos dipyn o drosglwyddiad technoleg o fewn Cymru rhwng un ardal chwareloddol a'r llall. Hefyd, erbyn canol y bedwaredd ganrif 15, oedd yna arian mawr i'w wneud allan o Chwareli Gwynedd. Oedd chwarel y Penrhyn a chwarel Dinorwig yn ei antarth, oedd ffestiniog yn ei gogoniant, oedd pobl yn gweld gweithiennau bychan mewn llefydd eraill, cymoedd unig fath a Cwm Stradllyn a Chwm Pennant, ac yn dechrau meddwl, allwn ni wneud arian allan o hein. Wel, yn anffodus, nad oedd cyflwr y gweithian yn ddigon dda i wneud hynny, ond nad oedd stopio buddsodwyr mawr o Loegr yn dod i mewn. Cwmni o bobl oedd yn ymwneud â Rheilffyrdd Lloegr yn Gorseddau, a chances iawn, swn i'n deud, yn chwarel Bwlch y Ddwy Elor, oedd yn ail enwi hon yn chwarel Prince of Wales, oherwydd priodas y tywysog Iorwerth y Saethfed a'r hogan o Denmark, ond oedd Prince and Princess of Wales yn hot news ar y pryd. Ond yn anffodus i'w chwarelwyr lleol nad oedd unrhyw chwarel yn y cylch yn wneud arian. Ond maen nhw wedi gadael tystiolaeth difyr o sut oedd pobl yn gweithio a sut oedd pobl yn gobeithio yn wneud arian. Pentra Treforys, enghraifft, resi o dau mewn cae unig yn Cwm Stradllyn, nad oedd modd tyfu tatws yna, dim byd fel yna, oedd yn pobl yn gorau byw yna. A weithiau dwi'n meddwl, hogia drwg oedd y ffrinantlla daeth i Treforys. Pobl nad oedd yn barod i ddioddau be oedd y manager yn gofyn iddyn nhw wneud mewn chwareli gwahanol yn y llefydd eraill. Oedd yna gyfle iddyn nhw dod i Gwm Pennant ac i Gwm Stradllyn, ennill bywiolaeth am nifer o flynyddoedd, ond cyn bo hir, oedd y chwareli yn cael ei cael lawr a dyna diwedd y gân yn Cwm Pennant a Chwm Stradllyn.